Gyrfa Cymru. Creu dyfodol disglair i bobl Cymru. Bod yn yno i bawb ar gyfer yr adegau pwysig o oedran cynradd i oedolion. Cefnogi'r cynradd. Byddaf yn datblygu adnoddau sy'n helpu disgyblion iau i ddysgu am swyddi a phrofiadau sy'n gysylltiedig â gwaith mewn ffordd hwyliog a diddorol. Mae fy mhlant i yn yr ysgol gynradd ac rwy'n edrych ymlaen i'w helpu i edrych ar y gwahanol swyddi a gyrfaoedd wrth iddyn nhw dyfu i fyny. Mae'n wych bod adnoddau gyrfaoedd ar gael i gyd-fynd â'r cwricwlwm newydd i Gymru, a gallai fi cynnwys yn hawdd yn fy ngwersi ac wrth o ddysgu bob dydd. Rwyf yn hoffi dysgu am swyddi gwahanol gallwn ni cyflau'n hyn, a darganfod mwy am beth dwi'n gallu neud yma. Crefft gyrfaoedd yw ein byd Minecraft. Mae'n helpu pobl ifanc i ddysgu am y gwahanol sectorau sy'n rhan o feysydd dysgu y cwricwlwm newydd. Maen nhw'n cael cyfle i weld tirnodau Cymru, cyfarfod cymeriadau sy'n gwneud gwahanol swyddi a cwblhau tasgau, a bydd hyn yn ei helpu i feddwl am ei gyrfaoedd yn y dyfodol. Ni'n defnyddio Minecraft yn y dosbarth, a mae fe'n ardderchog i ddysgu sgiliau i'r gyfrifiaduron, a mae'r plant yn mwynhau Minecraft bob dydd. Mae hanes fi chwarae Minecraft gyda ffrindiau. Cefnogi'r uwchradd. Mae gan bob ysgol uwchradd yng Nghymru cynghorwyr gyrfa sy'n darparu cyfarwyddyd ac anogaeth gyfaodd arbenigol i pobl ifanc. Rwy'n ddi-diedd, felly byddaf yna helpu i ymchwilio holl opsiynau, bywyd yn addysg bellach, hyfforddiant neu'n ddechrau gweithio. Rwy'n gallu cael cyfarwyddyd un i un mewn trafod fy opsiynau ar gyfer blwyddyn nawr, a dweud fwy am eich fashion ar lafur a ffasgiau sydd ei hangen arnaf ar gyfer fy llwybr gyrfa. Bydd Gyrfa'r Cymru yn helpu fy natblygiad proffesiynol o ran rhoi cymorth i'm dysgwyr gyda'i gyfarwydd. Hefyd, mae'r ysgol yn gallu cael cydnabyddiaeth am ei gwaith cyfarwydd a phrodiadau cysylltiedig a gwaith sy'n helpu i ehangu gorwelion. Dwi'n datblygu ac yn cynnal gwefannau Gyrfa Cymru a Cymru'n Gweithio. Fel bod ein cwsmeriad yn cael mynediad at wybodaeth gyfredol a chywir am yrfaoedd a'r farchnad lafur, hynny drwy gynnwys ar ein gwefannau, ein apiau ac adnoddau. Drwy Gyrfa Cymru, mae gennau fynediad at adnoddau a gwybodaeth i helpu fy mhlentyn. Hefyd, fe allai siarad â chynghorwyr yn yr ysgol, neu drwy ddigwyddiad gyrfa, neu sgwrs fyw, neu ar y ffôn. Gallaf ddarparu gymorth un wrth un i fyfyrwyr ac anghenion ychwanegol. Gallaf helpu i ymchwilio opsiynau a theilwra fy nghyngor i gyd-fynd a'i anghenion a'i diddordebau. Rwy'n helpu ddatblygu adnoddau digidol rhyngweithio a gall cynghorwyr gyrfa i defnyddio gyda'r disgyblion. I'w helpu i ddarganfod beth yw eu hopsiynau a dysgu mwy amdani nhw eu hunain a'r byd gwaith. Yn Gyrfa Cymru, mae ein cynghorwyr yn gweithio ar brosiectau trac, cynnydd ac ysbrydoli i gyflawni sy'n cael eu heriannu gan ESF i ddarparu cymorth ychwanegol i bobl ifanc, cyfnodau allweddol 3 a 4 a'i helpu i fynd ymlaen i gael gwaith, addysg neu hyfforddiant. Rwy'n gweithio gyda'r ysgolion ac yn y cysylltu â chyflogwyr sy'n gallu helpu pobl ifanc i ddysgu am y byd gwaith a gwneud penderfyniadau gwell am ei gyrfa. Mae hyn yn cael ei wneud trwy gyflwyniadau digidol ac wyneb yn wyneb gan gyflogwyr, ymweld â sefleoedd a chynnal amrywiaeth o ddigwyddiadau a gwyliau gyrfaoedd drwy gydol y flwyddyn. Yn ogystal â chyfarwyddyd ac anogaeth gyrfaoedd un i un, rwy'n gallu cymryd rhan mewn lleoliad gareddau a digwyddiadau cysylltu a chyflogwyr drwy gydol y flwyddyn gan gynyddu fy nealltwriaeth o sectorau a swyddi gwahanol. Helo, Mared o Pontio dwi. Rydym yn adnabyddus am ein gwaith yn cefnogi ysgolion a phobl ifanc ar draws yr rhanbarth i'w paratoi ar gyfer gyrfaoedd yn y dyfodol, ac rydym yn falch o fod wedi ennill gwobr partneriaid gwerthfawr Gyrfa Cymru.
Rydym yn codi profil gyrfaoedd ein sector drwy digwyddiadau ac yn helpu bobl ifanc i ddysgu mwy am y sgiliau sydd eu hangen i lwyddo yn y byd gwaith. Cefnogi 16 i 18 oed. Mae hwn yn gyfnod pwysig i bobl ifanc pan fod nhw'n cwblhau cyrsiau ac yn meddwl am eu dyfodol. Mi fyddai'n gweithio hefo nhw i sicrhau bod nhw'n deall di opsiynau ac yn ystyried pob llwybr gyrfa o aros mewn addysg i gyfleoedd hyfforddiant a gwaith. Mae ein disgyblion chweched dosbarth yn cael eu cefnogi gan gynghorwyr gyrfa ar adegau allweddol yn ystod y flwyddyn academaidd ac yn cael gwybod am lwybrau gyrfa fel cyfleoedd prentisiaeth, gwaith, gwirfoddoli a hyfforddiant. Byddaf yn cael fy nghanlyniadau safon uwch eleni, efallai y bydd fy ngraddau'n annisgwyl mewn ffordd gadarnhaol neu negyddol, ac mae'n braf gwybod y gallai gael cymorth gyda fy nghamau nesaf. Mae gan ei myfyrwyr fynediad digidol a dîm o gynghorwyr gyrfa ymryddedig o Gyrfa Cymru, a gallant ofyn am gymorth wyneb yn wyneb os bydd ei angen arnynt. Mae hyn yn helpu yn myfyrwyr i ystyried eu opsiynau a chynllunio ar gyfer y dyfodol. Er fy mod i wedi dewis cwrs coleg, gallwch dal cael gefnogaeth gan Gyrfa Cymru. Mae hyn yn bwysig, oherwydd os fi'n newid fy feddwl ar fy naeth, ar fy ngwrs neu hyd yn oed fy llwyfau gyrfa, gall cael rhywun i drafod fy opsiynau gyda nhw. Mae modd i fi ddefnyddio amrywiaeth o adnoddau digidol a gwybodaeth i gefnogi fy mlentyn. Os bydd fy merch yn poeni ydy hi yn gwneud y dewis cywir, byddaf yn teimlo fod gennyf ddigon o wybodaeth i'w helpu a'i chefnogi hi. Rwyf yn datblygu amryw o ymgyrchoedd yn ystod y flwyddyn sy'n sicrhau bod pobl ifanc yn y chweched dosbarth a'r coleg a'i rhieni yn gwybod sut y gallwn ni helpu, sut i gafal ar ein gwasanaethau a'r ffyrdd gwahanol o gysylltu efo ni. Drwy ein gwasanaeth Cymru'n gweithio, gallaf helpu bobl ifanc sy'n awyddus i gael prentisiaeth, hyfforddeiaeth neu sydd eisiau mynd yn syth i weithio. Rwy'n darparu cymorth cyflogadwyedd 1 i 1, sgwrsio am opsiynau a thrafod meysydd gwaith allai fod o ddiddordeb iddynt. Gallaf ddangos iddynt sut i ddefnyddio ein cyfleuster chwilio am brentisiaeth a hyfforddeiaeth, yn ogystal â dangos ein bwletin swyddi sy'n cynnwys cannoedd o swyddi ledled Cymru bob wythnos. Gallaf hefyd eu cynorthwyo i wella eu sgiliau cyflogadwyedd drwy raglenni megis sgiliau i lwyddo. Cefnogi oedolion. Gellir cael mynediad at Cymru'n gweithio wyneb yn wyneb neu'n digidol drwy fideo dros y ffôn, sgwrs fyw a negesydd. Rydym yn gweithio mewn mwy na 120 o leoliadau ledled Cymru yn ein canolfannau Gyrfa Cymru a lleoliadau all-gymorth sy'n cynnwys y ganolfan byd gwaith, lleoliadau a chanolfannau cymunedol a gyda'r system cyfiawnder ieuenctid ac oedolion. Rwy'n un o sawl aelod o staff sydd yma i'ch croesawu i ganolfan Gyrfa Cymru. Bydd yn cynghorwyr gyrfa a'n hyfforddwyr cyflogadoedd yn cynnal cyfweliadau ac yn asesu anghenion cyflogaeth mewn amgylchedd diogel a chyfrinachol. Gallwn dy helpu i fod yn barod i weithio, drwy awgrymu ambell beth pan fydd i'n llunio dy CV, neu'n gwneud cais, neu'n paratoi am gyfweliad. Efallai dy fod yn teimlo hefyd y byddai sesiwn diweddaru o fydd cyn mynd i gyfweliad. Rydym yn gweithio gyda unigolion a cyflogwyr yn ystod cyfnod anodd megis colli swydd. Dwi'n helpu consumerau sy'n wynebu colli eu swydd a cyflogwyr fydd yn diswyddol gweithwyr. Gallaf ddiparu cymorth yn emosional ac ymarferol, yn di-aggyfeirio at gymorth ariannol yn gallu fod gynnyhaol i dderbyn. Pan fydd yn gyfleus, byddwn yn llunio cynllun gweithredu a di gyfer ei mwyn i helpu symud ymlaen ar ôl colli swydd. Gwyddom fod ein cwsmeriaid yn wynebu rwystrau weithiau pan byddant yn chwilio am gyfleoedd cyflogaeth neu hyfforddiant. Efallai, dy fod yn ei chael yn anodd trefnu gofal plant, yn ofalwr, gydag anabledd neu heb gymwysterau. Gallaf gweithio gyda ti mwyn dy helpu i oresgyn unrhyw rwystrau sy'n dyddal yn ôl. Gallaf hefyd darparu manylion cyswllt, sefydliadau penodol sy'n gweithio gyda ni yn berthnasol i ti ac a all dy helpu ymhellach.
Rydym yn gweithio gyda ystod o bartneriaid lleol chenedlaethol i helpu gyda anghenion cyflogaeth penodol. Ymysg yr rhain, ceir y ganolfan byd gwaith, partneriaid sgiliau rhanbarthol, a llu o sefydliadau lleol a chenedlaethol sy'n cwmpasu'r prif sectora ledled Cymru. Rydym yn gweithio'n agos gyda Gyrfa Cymru a Gwasanaeth Cymru'n gweithio i ddarparu pecyn cymorth cyfannol un cwsmeriad sy'n benodol i anghenion unigol. Rydym wedi llunio cyfres o ddigwyddiadau ac ystod o adnoddau o gwybodaeth ar y cyd i'n cwsmeriad o bob cwr o Gymru. Dyfodol disglair, sicrhau ein bod yno ar gyfer yr adegau pwysig a bod neb yn cael ei adael ar ôl. I ddarganfod mwy, ewch i gyrfa Cymru.llaw.cymru a chwiliwch am dyfodol disglair.